sira dukuh amongan sakti. Patut kénten nggih? Alon-alon, Bu. Bodoh tiang banyak kira, patut. Aduh, pun peteng-peteng ada dagang jagung. Kuda siki, Bu. Inggih, sadurung lantur, Om Swastiastu. Nggih, suksma. Ah, tiang malih siki nggih. Cina kéngkén nih. Ya, énggal jam 11 ada penonton. Dulu kéweh kali penonton. Maksud kéngkén? Nih, bakat dalam balik kali jam 11 nih bertahan. Maksud kéngkén nih? Cang bareng misi pesu. Apa ngéngalan? Dadi nih. Dadi, betul boleh pulang. Maksud kéngkén? Bawa nonor. Cibungut. Kan iya. Yén gaéna gamel ngigel sing galak-galak penabuh. Ijo untuk nyam kenyam galak-galak. Nggih, yén dados gamel tiang. Kira nunas apa, Cik? Laguna lagi ngenduk aja nak liu. Oh, gitu. Yén merkak cacakan aja. Sing yang gitu, nggih, yén wénten pica gamel lurus. Lurus, yén wénten tiang masih berdisisi, Kang, ya. Gamelan. Nggih, ledang kayun manten. Ampun, tak lian-lian kénten, tiang gamelan. Oh. Harus berangkat nih. Muntung ya? Muntung. Én moné té ageng pura duang pleban, beli. Saja. Ah, danginan dauhang. Benar. Dija ci ngalihang sai. Maksudnya apa? Penonton dibagi menjadi dua kelas. Maksudnya? Duuran kelas VIP. Diangkat kepada jero mangku, balian gitu. Terus, sing. Pergi noé mujang betén gitu. Sing. Sing. Tolé nak artis raga kan negaknya betén. Kan orang aja artis. Ayu Setianya tadi. Cang sing nawang itu takon. Ayu Cynthia Dewi kita sana. Mantannya tuh. Bungut, Cik. Orang ini mantan. Pada cang sombong sing demen gitu. Maksudnya ya? Cang lek ngorang pas tepuk jani tuh. Budi sing takon mantannya, lek ati kita kadang. Mana? Berarti takonan. Mici mati. Nah, ajak ngobrol. Ah, dah nak video-video gitu, Ayu. Nanti Aa terkenal ya, Ayu. Bes diu ya nggak? Gila ya, mau jangan order. Sakit. Engken. Ah, mati ya. Hah? Mantan aja order. Masih ngising ada pesen ini. Dong, telén. Oh, nggih, raris. Luar biasa. Engken. Betara Brahma di darurat menang. Apa orang sih Betara Brahma? Ini perantan, ah. Betara Brahma darurat. Sing awak-awak sih. Artinya memaksimalkan tempat yang ada. Saja. Bedik, ada bedik, Kang Yang, nah, itu kayun melinggih masih. Tepuk tangan aja. Masa Betara Brahma darurat tepuk tangan. Kayun melinggih tuh, Betara kan nyak di Jepang atau Mas Luung. Sing masih nyak Luung tuh. Saja. Saja. Oh, itu Betara Wisnu jalan rumah. Cik, luar biasa. Betara Wisnu memah, kata. Sing gitu. Ini hidup Betara Enep tadi ya? Hidup Betara Enep. Sekan cuma mantan aja, ayo. Sekan cang ada bapaknya ngucang kéné. Ngucang kéné, engken? Mecantel. Oh, bilang tepuk aja bapak kéné aja. Cang saya kemo. Oh, mau nak? Ayu. Awi yang ke sana apa? Wi, bungut. Berani ngomong masa sih sama Aa di sini kan? Baru Wi B Aa. Ini maju ke depan sekarang. Yo, ayo, nak sakit duur, ayo nak sakit duur. Tadi itu. Mau beban duur. Si sakit duur tuh ada nih ngeret indria. Oh. Masa ada karya agung kéné pang indria pang metegul. Makanya yang ada kegodaan tereci harus kerap indria. Tuh aku negul. Ayo sini maju, ayo. Punya maaf, ayo maju. Punya maaf. Oh, ini maaf. Tablet di anu nih. Upload di Instagram biar sama-sama pilar ya. Salah apa malu? Ah, hanya sing jauh. Oh, ini saya jelek aja. Saya salah. Nah, ada bekal mulih. Sareng lima. Suruh makan nasi, nasi meledak aja. Pakai tangan yang mana? Masalah mungkin ngejar. Grogi sih. Lebar nih. Nah, coba Ayu ada ke sana dikit. Ah, tapi agak mundur. Saja wan terus orang nak bawa tuh saja, Bang. Mundur lagi dikit. Cantiknya Ayu kelewatan. Wayah. Adi cang sini kedua nih. Bang nih. Bé pun abu dukung naik timpal. Masa uya-uya. Ini pun Iya deh. Ayu, kalau Wi kasih mik, Hah? Jangan muncuknya digisian. Kenapa nih? Bongkolnya. Ada ya tuh? Banyak ngontal. Cipang man, ya. Bos saya isi mik. Aja. Langsung plak ke dia. Tako anak ngaji. Oh, ada sing misi kene engsap. Ada penyakit misi engsap. Ada ketemu nanti dia segar sih kita. Saya won ya di ngejin. Ada won. Cuma kayak tuyul hotel. Aja ordo. Ada sekali kan suye batis jalemon ya. Beh, si jak grogi sekan nih. Cak nulis yang bani ci. Adi sing bani cara nulis sesuatu kan ci sing bani ngundul. Ah, ayo ordo. Pakai namanya. Mik lah pakai. Nemara jegeg bagus bedulu. Wah iya, jegeg bagus bedulu. Oh, tanpa hak. Pas, clear. Di malam pertama, malah pas. Anu, saya nyak cocok. Apa? Saat dur, Ayu aja udang pekos itu. Ci. Oh, kurang kopi gitu. Ada nak abang segan janji. Hai. Ah, Ayu masih ingat pada waktu kita dulu? Ngapain? Ah. Ngudiang beli? Ngudiang beli. Iya. Gaya cing, cing ngudiang sing man. Gedé anak gerak kan cing. Adi aja gedé bayu bener nah. Ujang sing gedé enggak. Ah. Yo moto dia lah. Nih, yang tukang ugal ini, oh, tuh, nang alih tuak, tuh, nih, kan, yang. Ada yang sih. Ah, dan, dan, dan. Fokus nak ngalu fokus. Fokus, fokus. Sejak ngelen-ngelen, aduh, loh, fokus. Mantan itu kau. Mantan. Guru drona nih. Guru drona. Eh, jangan. Apa kata aku nih, Ci? Fokus. Om neng cang berpikir aja raga nih. Iya. Yén amonto akal gigi nih, gigi nih engkén yo. Akal gigi jenglot. Waduh. Tuh, Ci, jauh, jauh sana otak, Ci, jauh di samping nih, jauh, jauh. Tumben sing konsen, janji. Eh, ampura, Ci, nak agak anu nih. Ah, Ayu. Nah, kalau boleh ditanya, ini jari apa namanya? Ibu. Ibu. Ini bukan ibu, ibu jari ini. Kalau ibu, itu ibu namanya. Ibu jari. Ibu jari. Kalau ini? Telunjuk. Telunjuk. Kalau ini? Jari tengah. Kalau ini? Jari manis. Ini bukan jari manis, ini jari aja. Ada gitu. Karena manisnya sudah Ayu yang bawa. Ya, di kéné-kéné, cek sing begitu nganten banget. Ah, ini bisa jani ketemu nana raga beling pidan akrab Ayu, kenapa tidak ada jodoh ya gitu. Nah, diulahkan saja. Ya, diulah-ulahkan saja. Ayu kuda nomor WA. Adi kéto betakon. Adi kemo betakon nah. Si otak di bukan selat halu nih. Ini sekan nih boleh kayak lu nih. Sekan ngalih gaé. Sinya alih anggon. Hanya enyak ngalih enyak. Plir. Nggih. Yén Ayu né bebani nyuang ukuran plir. Adi gitu. Karena satu, gaé bo mapan. Benar. Yén alih karakterné bo luar biasa. Adi gitu. Cang bengidang nolih plir. Plir jauh. Uling gaya Ayu é negak. Maksud ci? Iya, iya, ci nawang, don nawang karakter seorang wanita. Engké carané? Lihatlah dari gaya beliau duduk. Iya, nah, Ayu engké cara negak. Ayu kéné negak maro. Oh. Antara kaki di bawah dan di atas atap tuh artinya cewek properti. Properti tuh? Dia pintar menjaga propertinya. Berarti ada né aluhan. Hah? Ada né aluhan. Ada. Ini caranya. Uli gigin né. Uli gigin. Kenyang aja. Oh, sing misi gingsul. Bu, harus ada gingsul nih. Iya, nah. Gingsul di kanan. Ya, ada harus gingsul di kanan. Adalah seorang wanita penyayang. Oh, penyayang. Ya, ada nak luh gingsul di tengebot. Oh, di gingsul di tengebot, di kiri. Dia adalah seorang wanita penyabar. Oh, penyabar. Oh. Yang kedua jadi gingsul di kanan. Yang kedua misi gingsul luung, sayang dan sabar terhadap suami dan anak-anaknya nanti. Yén konyang ke misi gingsul? Wah, tuh, jelas, tuh, jelas. Oh, palu gigi meniman. Jadi ngejong, ngejong. Hah? Ada nonya. Cang kang misi gingsul mau kejang, tau. Ah, Ayu bisa nyanyi. Tapi berdua. Oh, dawet namanya, dawet. Oh, dawet. Bisa? Atau ngisi saja langsung? Nah, né aluh okar-okar bisa. Wah, sepan okar-okar. Saling ngisi. Kan nimpalin gén, nimpalin. Nimpalin gén. Encang timpalin gén, sing konsen megaé. Bu Haji, kenapa nih gitu? Ampun, pecah aja. Bos itu, bos. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan jeg gati. Dugas nganggurin ibi, adi mabaya seksi, aduh beli makita gati. Malam minggu, beli majanji ketemu lakar nganggurin Luh Ayu, jam 7 pang beditu. Malam minggu malam yang kutunggu-tunggu, pang nyidang saling bercumbu dan bisa saling mapalu. Nah, kaditu lén rasa kletek bayu, kadén anak guyu-guyu, I Luh Ayu sing mabaju. I Luh Ayu nyamplek ditu samping pintu, kanti telah garang legu, uli duri kanti malu. I Luh Ayu, lanjani kema ka bucu. Pang nyidang beli ngerayu, sambilang masuan alu. Nah, bisa. Alu. Alu beli, galang tusing misi bulu. Ulian tuni garang tungu, kanti jani lépék layu. Ngatu-ngatu payan beliné jani. Oh, lepokin ling, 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 ling. Tiket. Oh, Ayu, dadi kéto ngejang mik. Adi sing asal bonék. Pidan bakat to. Sing, sing telén. Adi bakat gitu. Ngatu-ngatu payan beliné jani, nepukin lak, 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 lak. Lah apa né? Lak, lak, adi. Aduh, adi pun gati. Iya, né kéné sing pun. Engkén. Melenyik. Melenyik awak. Nih, terima kasih buat Ayu. Bo ngalih beli ngalih gaé. Cik, misiang mik kan urin, Cik. Cuma, nggih. Nggih, nggih, nggih. Alon-alon nggih. Oh. Sampun langkén Betara Wisnu membah. Nggih, bagus, apa dulu? Mengantar dia pulang ke Banjar. Budaya. Oh, ayo, ayo. Ah, niki ada yang liki-liki. Artinya biasa gén. Oh. Oh. Sing ada né moto. Sing ada né moto. Ané ngrekam, waduh. Nah, sing engkén nyén nambah viewer sapa dané? Wah, bungut cipi. Saja pelir. Engkén. Pang sing énggal naé budal, raga ada di jagat. Oh, bagus sih. Ngiring sapamargan Ngurah Cupak. Nah, né antos-antos né. Pang sing raga masih cauh-cauh, matur pelir. Oh. Raga ada ngayah dini ulian nyén. Ulian nyén. Ulian Bapak Ketua DPR Gianyar. Wirnarta. Oh, beliau ucap sepat tanggal kurang, kurang. Bu, Bu, jawab, Bu. Nah, Cupak ajang sampai guling sing jago. Saja sing kéné sing kéto, Raden Cupak tangkil. Nah. Sugra, Raden Cupak durus-durus medal. Sadakala sampun saya.